Lezzayer amek i kem-rran, ur yeɛqil ḥedd axṣim-is. Ccwal mačči imawlan, di bar i d-yuɣ aẓar-is. Di lɣurba njaḥ ur nuksan, akal sserɣen-t warraw-is. Adrar d qdeɛ ma wussan, ttejra i tt-iwten d afus-is. Ataya lɣim ya Laṭif, ur neẓri ansi d-yekka. Fell-aɣ yeɣli-d yiḍ bessif, yebɣa ad yeɣreq yakk lumma. Siwa iberdan n lḥif, lfahem izdeɣ tamara, ikufar wi sɛan nnif, mi seffɣent tirga mxalfa. Ahya Lezzayer amek. Atmaten tiyessetmatin, anda ma tellam lawan-agi, ad awen-in-azneɣ azul d ameqqran. Ad wen-iniɣ nessarem tesɛeddam imuras igerrzen imi kfan imuras, yekfa usgunfu, kfant tmeɣriwin, nessarem d timeɣriwin s i tferḥem, ma d tislatin i d-iddan d tiwenziwin tiseɛdiyin, ma d ṭṭhara, akken yebɣu yili lferḥ-nwen, nessaram d lferḥ ara idumen. Merḥba yes-wen, anṣuf yes-wen ɣer temlilit d unaẓur, d tadwilt-nwen, d tadwilt i si tuɣem tanumi tettɛedday-d yal lḥedd. Tikkelt-a nerza armi d lɛerc n Buzgan, imi yal tikkelt nerzu ɣur-s acku yeččur d inaẓuren, yeččur d imdanen i ɣ-d-irennun kra i tmaziɣt, i yidles, i ccna n tmaziɣt. Wagi yekka di tedwilt timlilit d unaẓur, ur nerwa ara iɣimi yid-s, ur nerwa ara ameslay yid-s, nessawel-as i tikkelt nniḍen akken ad nkemmel ameslay, ad d-nagem tamusni ɣur-s. Wa d Brahim Sasi umi ara iniɣ anṣuf u merḥba yes-k a Brahim. Azul fell-ak a gma. Azul fell-awen ay atmaten a taysetmatin, a kra i ɣ-d-ittwalin, ama di Fransa, di ddunit merra, di Lezzayer ɛzizen. Ihi, ṣṣut-nneɣ ad s-neg afriwen ad iɛelli d asawen. Ad iferfer, ad d-yaz akk i Lezzayer. Idurar, d ṣṣbeḥ-is, tamurt n Leqbayel s lekmal-is. Ad sellmeɣ ɣef Tizi Wezzu, Tigzirt, Ǧerǧer, Akfadu, Iɛeẓẓugen, Aṣfun, Bgayet, Aqbu, Leqṣer. Ad sellmeɣ ɣef yid ixeddmen di Ḥasi Mesɛud, axaṭer wwiɣ-d s lexber, aṭas i ɣ-d-yettwalin, aṭas i yettwalin, i d-yettwalin BRTV di Ḥasi Mesɛud. Ahat ɣur-wen lexber. Ad sellmeɣ ɣef At Umalek, Taẓrut At Umalek, Buzgan. Aṭas i d-ḥewseɣ di Buzgan. Swiɣ-d dinna latay n Ɛelwac. Ad sellmeɣ akk fell-asen. Ad sellmeɣ akk ɣef leɛrac, ɣef lɛerc n At Yeǧǧar. Ṣṣut-iw ad d-yezzi akk i tmurt n Leqbayel, ad yers di Tefrit At Umalek. Ad nsellem ɣef leḥbab, ɣef atmaten, d imawlan ɛzizen. Ad ẓureɣ Jeddi Ḥend Umalek, ad nawi lbaraka. Je tiens, encore une fois, à saluer le courage de la jeunesse kabyle, qui est exemplaire, en particulier dans son combat, afin que le peuple algérien retrouve sa dignité dans la démocratie et son identité ancestrale amazigh. Tanemmirt, a Brahim. J'espère juste. Atan a Brahim, ur tettuḍ yiwen. Ur tettuɣ ara. Ulac wara yeččḥen fell-ak. Ur tettuɣ ara. J'espère enfin que la plateforme Leqṣer sera acceptée dans son intégralité, car elle est un projet de société incontournable. Après tant d'efforts et de sacrifices, je rends hommage à toutes les victimes du Printemps Noir. Ad irḥem Rebbi akk wid yemmuten. Ad ten-irḥem Rebbi merra. Tagi d taseɣrut, c'est une déclaration politique i txedmeḍ. Et puis sslam, ur tettuḍ yiwen. Tḥuzaḍ-ten akk, ulac tuččḥiwin. C'est la déclaration d'un citoyen. D'un citoyen. Bah, c'est une déclaration politique. Tasertit i txedmeḍ dagi. Wicqa, d wagi d iswi-nneɣ akk, Parce que nettnadi akk ɣef lḥeqq. Voilà, d wagi akk i d iswi-nneɣ. Lḥeqq profite à tout le peuple algérien. Ad nessaram lḥeqq ad yifrir. Ncallah. Lbaṭel ad yeɣli. Ncallah, yeqwa lḥif di tmurt-nneɣ. Akka, amennuɣ ad yaweḍ akka s iswi-s, ad tefru ccedda, ad tefru talwit. Ncallah. Ad tifrir tmaziɣt, d ayen akk i nessaram, d tugdut i nessaram, ar taggara. Brahim Sasi, nniɣ-d ur tettuḍ yiwen. Ah, très bien. Donc, cette fois-ci, c'est la première fois qu'une émission. Ma yella win ttuɣ, ah, cukran, cukran. Truḥeḍ seg udrar ar ssaḥel, tudrin, akked tqubbet Sidi Ḥend Umalek, ad d-infa Rebbi s lbaraka-s, dɣa din i d taddart-ik. Win yebɣan lxir ad t-yaweḍ. Ad t-yaweḍ. Ifri At Umalek, a Brahim. Ifri At Umalek. Ifri At Umalek, i d-yefkan exactement di Buzgan. Lɛerc n Buzgan. Lɛerc n At Yeǧǧar. Lɛerc n At Yeǧǧar. Dɣa Brahim Sasi, mebla ccek, yettwassen, c'est imi d taseḍfart, ma tebɣam, n yiwen unaẓur, ad t-irḥem Rebbi, d yiwet n tgejdit n ccna n teqbaylit, ad t-irḥem Rebbi, wagi d Dda Sliman. A win yeslan Ibrahim Sasi, ad yini d taseḍfart n Dda Sliman. Wissen ahat newret lbaraka n lejdud. Voilà. Sliman Ɛazem d tigejdit. D tigejdit n laṣel, d tigejdit n lfen n teqbaylit. Voilà. Donc, zemreɣ ad k-iniɣ d lferḥ ameqqran, d lferḥ ameqqran, d ṣṣeḥ, nettak akka ciṭuḥ acbi ar Sliman Ɛazem. Ay adra qqaren-ak-t-id akk wid k-isellen, qqaren-iyi-d, qqaren-iyi-d. Yerna ad k-d-iniɣ, nniɣ-ak-d d lferḥ ameqqran, dɛun-iyi-d akk s lxir. Kra n win d-mmugreɣ, ay d-idɛu s lxir. Aba, i k-dɛun, attends, attends, Ibrahim, i k-dɛun s lxir, d imɣaren ahat akked temɣarin. Ilmeẓyen akk ur ssinen ara ad dɛun. Justement, c'est là où il est incroyable. Ula d imeẓyanen dɛun-iyi-d s lxir. Ah, bah, c'est extraordinaire. C'est extraordinaire. Axaṭer, aql-i-nniɣ-ak, nekkni s ilmeẓyen ur nessin ara ad nedɛu. Truḥ ddeɛwa-nni, teqqim kan i yimɣaren tura. Kul wa ad idɛu s wayen yessen. Kul wa ad idɛu s wayen yessen. Tefkiḍ-d si tmurt a Ibrahim. D ṣṣeḥ. Ay adra tesɛeddaḍ imuras igerrzen, testeɛfaḍ, les vacances igerrzen akka ciṭuḥ. Acu ara k-d-iniɣ? Tura, nekkni nettɛic dagi di Fransa. Ccher n ttesriḥ, ccher les vacances, i tmurt i iwulem. Win yeɛni yesɛan akka ciṭuḥ iṣurdiyen ad ten-iṣerref, axir ad ten-iṣerref di tmurt, di tmurt-is. Dinna meqqar, dinna kan i nesɛa leqder. On n'existe que parmi les siens. Voilà, di tmurt-nneɣ on existe. Dagi nettɛici kan. Voilà, ulac wi ɣ-d-iwalan. Acu ara k-d-iniɣ? Nesteɛfa d ṣṣeḥ. Lameɛna, nesteɛfa kan akka sufella. Lɛebd yettmuqulen, yeɛni, les choses en profondeur, ṣeɛben lecɣal aṭas. Mačči d kra i nettwali. Qwan iɣeblan, mačči d yiwet. Yeḍra, un artiste, il est de nature sensible, ma yettwali akken iɣeblan i ttɛummun akk ilmeẓyen, ladɣa imi tuget d ilmeẓyen i tḥuza, i tḥuza talwit, neɣ, j'allais dire tallit, la situation, keččini étant artiste, d ṣṣeḥ. Terriḍ-d ahat ul-ik ineggi, am akken qqaren, Ibrahim. Ineggi, ineggi. D ṣṣeḥ belli l'artiste yettḥussu, yettḥussu mliḥ i iɣeblan. Lameɛna, i teswiɛt-agi i nettɛici, zemreɣ ad k-d-iniɣ, yeɛni, tout le peuple algérien iḥuss i iɣeblan. Ayen yeḍran di tmurt-nneɣ d ayen yecban leɛǧeb. La souffrance, la souffrance tettbin f iberdan. Rraẓ imɣi-d deg iberdan. Voilà. Yeɛni win yellin akkagi allen-is ad iwali, mačči kra iwali. Voilà. Lḥif yeqwa, lḥif aṭas, aṭas. Aṭas, aṭas. Yeḍra, t'as été invité pour chanter dinna, tecniḍ akka, txedmeḍ akka kra n tmeɣra, neɣ? D ṣṣeḥ. Petit gala. Ḥeḍreɣ aṭas n tmeɣriwin dinna. Ḥeḍreɣ aṭas n tmeɣriwin. Aṭas i d-iruḥen ɣur-i. Aṭas i d-iruḥen ɣur-i. Win i d BRTV, win yesɛan kra d aṭas. Ad t-yesɣezzef Rebbi di leɛmer i BRTV. Alors, nnan-ak, bɣan akk ad yi-ẓren. Aṭas i d-iruḥen ɣur-i. Bɣan ad cnuɣ. Iruḥ-d yiwen ɣur-i, yenna-k ma tecniḍ, yenna-k ma d iṣurdiyen, ur ttxemmim akk ɣef iṣurdiyen. Ayen tebɣiḍ ad k-t-fkeɣ. Nniɣ-as a gma, nniɣ-as nekkini, lfen-agi yusa-d xedmeɣ-t sufella kan. Lliɣ xeddmeɣ, usiɣ-d ad steɛfuɣ. Nniɣ-as rnu xeddmeɣ ara timeɣriwin. Cennuɣ, nettaru f lḥif n ddunit. Voilà. Nniɣ-as yernu ur qebbleɣ ara ad k-sxeṣreɣ tameɣra. Yenna-k amek? Nniɣ-as tuɣac-iw d tuɣac n leḥzen. Nniɣ-as, mačči d tuɣac n tmeɣriwin. Nniɣ-as tura, iṣurdiyen-agi akk ay d-tefkiḍ akkagi. Nniɣ-as nadi, aṭas les groupes, aṭas n warrac i yettɣennin tura. Nniɣ-as ad k-gerrzen tameɣra. Nniɣ-as yernu ur sen-ttakeḍ ara akk annect-agi. Nniɣ-as ayen d-yeggran deg iṣurdiyen, efk-iten i mmi-k. Yefreḥ yeɛni, yefreḥ. Wa netta yedɛa-yi-d s lxir. Ah, bah, keččini teḥciḍ-t, yeččur d umudi. Wallah. Tuɣaleḍ ar Fransa, yeččur d umudi s lxir. Ad sen-ibarek Rebbi. Ncallah, ad ɣ-d-dɛut akk dɣa temɣarin. Ncallah. Ad ɣ-d-dɛun akk, ladɣa timɣarin, ad ɛeddant akka s lxir, ad ɣ-d-dɛut akk s lxir, wakken, ma akken d-nniɣ, ladɣa ad sent-yesɣezzef Rebbi di leɛmer di temɣarin. Surtout. Laxaṭer wa sent-yernu tazmert. Ncallah. Laxaṭer nutenti i d-yeggran, yeɛni, d tigejda, lsas, lfen. Lsas, yeɛni, lsas n lfen n teqbaylit. Ar ɣur-sent i d-ggrant tmucuha-nni n zik. Aṭas ad nelqeḍ ɣur-sent. Aṭas, inik, amɣar yemmuten, aṭas i yewwi yid-s. Ladɣa, Brahim, tesrefḍ-iyi, ladɣa taqbaylit. Ma tebɣiḍ ad tlemdeḍ, ad tḥefḍeḍ taqbaylit, aɣerbaz ass-a, ma tebɣiḍ aɣerbaz ur s-iga ara azal i teqbaylit, almad n teqbaylit, mamec ar yemɣaren anda ara d-lemdeḍ, anda ara d-tḥefḍeḍ, mamec ar temɣarin anda ara d-tḥefḍeḍ. Akka dɣa, awufan, am akken d-tenniḍ, c'est une bibliothèque, umɣar, awufan ad nelqeḍ ɣer-s, ad nprofiti tant qu'ils sont vivants, quoi. A wi yufan, a wi yufan. Yernu tura, malheureusement, il y a, yeɛni, une cassure avec la tradition orale. Voilà. Tura zik, arrac heddren d imɣaren. Wa ihedder jeddi-s, wa ihedder temɣart gma-s, ad s-d-ḥku ɣef zik, ttɣiman d lkanun, ad s-d-ḥku timucuha. Din i tella, i yella, yeɛni, le langage. Tella la communication. Voilà. Alors, akken, yeɛni, taqbaylit taqurant, tedder, tella di les contes, di temɛayin akk n zik. I tura, zemreɣ ad k-d-iniɣ, arrac ur heddren ara d imɣaren. Ur heddren ara d imɣaren. Alors taqbaylit tettruḥu, tettruḥu. Tact-agi i d-hedreɣ zgelli ɣef la plateforme Leqṣer, l'officialisation tamaziɣt. Il faut qu'elle soit officialisée. C'est le moment ou jamais. Ad nuɣal alma d ɣur-s, ad nuɣal alma dɣa, Ibrahim, ar taluft-agi n tirawt akked timawt, l'oralité à l'écrit, imi keččini d yiwen seg wid iɛerḍen akka ad taruḍ, ad teskefleḍ, ad tɛiwdeḍ tira ar taggara. D ayen ara d-yili akka, ad d-yili umeslay. Axaṭer di tira i tella lfayda. Akka, tira i yessidiren tutlayin, tutlayt, la langue, i wakken ad tili vivante, i wakken ur tettmettat ara. Ilaq ad tettwaru. La désillusion, ki tsemmiḍ, dɣa yiwen usefru. Ibrahim Sasi yettwassen seg wid yessefruyen ɣef lmeḥna, ladɣa ɣef lɣerba. Tḥuza-k aṭas lɣerba. Am akken tḥuza Dda Sliman, am akken tḥuza Ccix Lḥesnawi. Ɣas ulamma kečč d ilemẓi, tḥuza-yaɣ di temẓi, yernu ttwaliɣ, yeɛni, widak i tḥuza. Llan, zemreɣ ad k-d-iniɣ ulac wi iselken. Wellah, lukan ad tesɛuḍ, lukan ad tafgeḍ deg yigenwan, ulac wi iselken. Lɣerba tḥuza-yaɣ merra. Tḥuza ladɣa win tt-iddren, lɣerba m lemḥayen akken qqaren, akken tebɣuḍ tiliḍ, ulac. I taɣect-agi qqareɣ-as, Brahim Sasi ma icennu, llan wid s iqqaren izehhu, siwa wi ijerrben yeẓra. Teẓram ddunit tettɣurru, temẓi tettɛedda am waḍu, siwa ttɛeb yir lmeḥna. Ad d-ɛeddi taɣect-nni tura? Rnu-yaɣ-d yiwen umerṣu. Nniɣ-as qlilit iberdan n ṣṣeḥ, i ɣ-d-ittawin lerbaḥ, win yulin yuli s lekdeb. Siwa mbarrez d lkifaḥ, ul meskin dima yejreḥ, yettɣiḍ aṭas i iḥuseb. Brahim Sasi ma icennu, llan wid s iqqaren izehhu, siwa wi ijerrben yeẓra. Teẓram ddunit tettɣurru. Teẓram ddunit tettɣurru, a Brahim. Temẓi tettɛedda am waḍu. Ad tekkreḍ s tgiṭart-ik, siwa ttɛebga n lmeḥna. Siwa ttɛebga n lmeḥna. Brahim, teẓram Brahim Sasi la icennu, d tizlit tamezwarut ara d-teslem akka di temlilit d unaẓur. Brahim Sasi ma icennu, llan wid s iqqaren izehhu, siwa wi ijerrben yeẓra. Teẓram ddunit tettɣurru, temẓi tettɛedda am waḍu, siwa ttɛebga n lmeḥna. Mon esprit veut s'envoler, mais mon cœur est prisonnier, même si je ris quelquefois. Certains qui m'écoutent chanter, des fois se plaisent à danser, oublient le son de ma voix. Qlilit iberdan n ṣṣeḥ, i ɣ-d-ittawin lerbaḥ, win yulin yuli s lekdeb. Siwa mbarrez d lkifaḥ, ul meskin dima yejreḥ, yettɣiḍ aṭas i iḥuseb. Après l'université, comme l'enfant qui croit gagner, je me retrouve parmi les loups. Le vent commence à souffler, et moi je suis emporté, je me retrouve je ne sais où. Brahim Sasi ma icennu, llan wid s iqqaren izehhu, siwa wi ijerrben yeẓra. Teẓram ddunit tettɣurru, temẓi tettɛedda am waḍu, siwa ttɛebga n lmeḥna. Mon esprit veut s'envoler, mais mon cœur est prisonnier, même si je ris quelquefois. Certains qui m'écoutent chanter, des fois se plaisent à danser, oublient le son de ma voix. Leɛwam yettɛeddin kif kif, nekki ttafen-iyi-d di rrif, kul ass d zzyada lmeḥna. Mi nḥerrec yeṭṭef-aɣ lḥif, nɛac tamɛict n bessif, s uzayeḍ ay d-ikkat lehwa. Comme le vagabond des rues qui arpente les avenues, on s'écarte à son passage. Moi, comme un enfant perdu, toutes les rivières ont crû, m'emportent dans leur sillage. Brahim Sassi mi icennu, llan wid s-iqqaren izehhu, siwa wi ijerrben yeẓra. Teẓram ddunit tettɣurru, temẓi tettɛedda am waḍu, siwa ttɛebiyya lmeḥna. Mon esprit veut s'envoler, mais mon cœur est prisonnier, même si je ris quelquefois. Certains qui m'écoutent chanter, des fois se plaisent à danser, oublient le son de ma voix. Seg wasmi lliɣ d ameẓyan, ttnadiɣ f laṣel d imawlan, qesdeɣ iberdan n ṣṣeḥ. Ziɣ cbiɣ widak yenfan, a lpari ɣ-ḍeggren wussan, yectaq wul-iw ad yefreḥ. Seuls les souvenirs nous blessent, toutes les blessures de jeunesse, celles qu'on ne peut oublier. La vie passée nous délaisse, dans les regrets elle nous laisse, et les souffrances du passé. Brahim Sassi ma icennu, llan wid s-iqqaren izehhu, siwa wi ijerrben yeẓra. Teẓram ddunit tettɣurru, temẓi tettɛedda am waḍu, siwa ttɛebiyya lmeḥna. Mon esprit veut s'envoler, mais mon cœur est prisonnier, même si je ris quelquefois. Certains qui m'écoutent chanter, des fois se plaisent à danser, oublient le son de ma voix. Gar sin iberdan ḥeṣleɣ, tikwal ugadeɣ ad mmteɣ, ur ẓerreɣ wid ɛzizen. Di Fransa iban weḥleɣ, tamurt-nni deg i luleɣ, acḥal ur tt-ẓrint wallen. En nous se trouve la souffrance, et à chacun sa pitance, personne n'est épargné. À chacun sa providence, moi c'est la part de l'errance qui m'est sûrement destinée. Brahim Sassi ma icennu, llan wid s-iqqaren izehhu, siwa wi ijerrben yeẓra. Teẓram ddunit tettɣurru, temẓi tettɛedda am waḍu, siwa ttɛebiyya lmeḥna. Mon esprit veut s'envoler, mais mon cœur est prisonnier, même si je ris quelquefois. Certains qui m'écoutent chanter, des fois se plaisent à danser, oublient le son de ma voix, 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 oublient le son de ma voix. Win ijerrben yeẓra, d tizlit i d-teslam sɣur Brahim Sassi, d tizlit icebḥen aṭas, aṭas, imi teččur d asḥissef, teččur d tamusni. D Dda Sliman, d abrid n Dda Sliman, tanemmirt tameqqrant, Brahim. Akka, win ijerrben yeẓra. Siwa wi ijerrben. Temẓi tettɛedday am waḍu. Am waḍu. Tigi akk d timusniwin, tigi akk d ayen i nezmer ad t-id-nagem di tezlatin-inek, a Brahim. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ittusemma d abrid n ddunit. D abrid n ddunit. Nenna-d lɣerba, ladɣa lɣerba si le thème i yezgan di tezlatin-ik, deg usefru-inek, de manière générale. C'est un thème récurrent. C'est un thème qui revient souvent. Ouais. Laxaṭer d ayen i nettɛici, d ayen i nettɛici, d ayen i ɣ-iḥuzan aṭas, aṭas. Lɣerba, la ɣaleb, tezdeɣ idammen. Lukan, a Brahim, ad neg une comparaison gar talliyin, snat n talliyin, tallit i yedder Dda Sliman, Ccix Lḥesnawi d wiyaḍ, mi ara icennu Dda Sliman ɣef lɣerba, d tiɣri n usḥissef. C'est un cri de détresse, tmeḥnen lweqt-nni, par rapport ar tallit n tura, une génération actuelle. Anagar kečč d kra n inaẓuren, inaẓuren di tuget, d'une manière générale, am akken ur ten-tḥuza ara lɣerba, akken tḥuza imenza-nneɣ, a Brahim. D acu i tenniḍ di tmuɣli-agi? D ṣṣeḥ, lameɛna zemreɣ ad k-iniɣ, lɣerba n zik akked lɣerba n tura mačči kif kif, mxalafent aṭas, aṭas. Tura ma d wid ilulen dagi, zemreɣ ad k-iniɣ d ṣṣeḥ, ttemlilin-d iɣeblan, uguren. Lameɛna zemreɣ ad k-iniɣ, lulen dagi, d tamurt-nsen. Xas akken sɛan des origines n tmurt, sɛan deux cultures. Sɛan deux cultures. Lameɛna wid d-ittasen dihin, d wid d-ittasen si tmurt ar dagi, wigi nṭerren aṭas, aṭas. Nṭerren. Tura zik ttasen-d bac ad xedmen. Tella lxedma. Zik tella lxedma. Ad d-yas yiwen, tella lxedma, yernu tella lemɛawna. Zik ttemɛawanen lɣaci wagar-asen. Ttemɛawanen lɣaci. Tella la solidarité. Tella la solidarité. Tella la solidarité. Tura zik, imi ad d-yas yiwen ar dagini, ad d-yaf atmaten-is, ad s-d-afen lxedma, ils le prennent en charge. Ad t-awin, ad s-xellṣen lmakla, ad s-fken ameṣruf, alamma yufa-d lxedma. Ma yella ur d-yufi ara lxedma, ad s-fken ameṣruf bac i wakken ad iceggeɛ i lwacul-is i tmurt. Yeɛni zik ulac wi yettaǧǧan wayeḍ. Leqbayel dagi di Fransa. Meḥsub d lmeḥna-nni i ten-yerran, d lmeḥna-nni ahat i ten-yerran, ils sont plus solidaires tura. D ṣṣeḥ. Brahim, d ṣṣeḥ. D lmeḥna-nni yernu yella wayeḍ, ittusemma ffɣen-d di lgirra. Ffɣen-d di lgirra, donc mazal la souffrance-nni n lgirra, la souffrance-nni, lejruḥ-nni i ɛacen asmi tella Fransa, i ten-isemlalen. I ten-isemlalen armi sɛan la solidarité, ttemɛawanen. Lameɛna tura ibeddel lḥal. Widak tura kra mmuten, drus i d-iqqimen deg yemɣaren. Tura la solidarité ulac tura. Zemreɣ ad k-d-iniɣ dagini di lɣerba, ulac lemɛawna. Zemreɣ ad d-yas yiwen i tmurt, ad t-id-imlil yiwen n taddart-is, ad irwel fell-as. Ad irwel fell-as. D ayen nettwali, c'est vrai, c'est une réalité. Ad t-iɣiḍ lḥal, ad s-ixelleṣ ula d lqahwa. Xas ad t-iwali yettṣib ara. Tura, malheureusement, d ayen i nettwali. Llan Leqbayel i gganen i berra. I gganen i berra, s ddaw tqenṭyar. Ṣeɛb lḥal, iṣeɛb lḥal aṭas, aṭas. Tuɛer lɣerba, a Brahim. Surtout tura. Akka. Surtout tura. Brahim, dɣa di tama nniḍen, lukan nwali taɣessa, la structure n usefru-inek, taɣessa n usefru-inek, d acu i k-yerran akka di tutlayt ar tayeḍ, ladɣa tesxedmeḍ tafransist deg usefru-inek? Iḍra taqbaylit i d-islan timɣarin-nni-nneɣ. D ṣṣeḥ. Umi nessaram teɣzi n leɛmer d tezmert, iḍra tfehmet ma tcennuḍ s tefransist. Xas akken ur d-tefhiment ara, mi zemreɣ ad k-d-iniɣ, ayen d-qqareɣ s teqbaylit d ayen lqayen. Donc, xas ur d-tefhiment ayen d-qqareɣ s trumit, ay semḥent, ay semḥent, ay semḥent. Ad tsemmiḥeḍ ɣas kkseɣ. Ils sont nés dans la tolérance, ils sont tolérants. Exactement. Ala lxir, ala talwit i ssaramen. Siwa lxir d talwit. Siwa lxir d talwit. Nettaru s teqbaylit d trumit, laxaṭer nettɛic dagi, neɣra s trumit. Ittusemma timeslayin-agi, elles font partie de moi. C'est-à-dire, ma tmeslayeḍ s tefransist, ma tecniḍ s tefransist, qu'il y a un public que tu veux viser, tebɣiḍ ad tḥazeḍ akka azayez, un public, imdanen, zemreɣ ad k-d-iniɣ. Iṛumyen, ladɣa, ahat, iswi-inek d Iṛumyen. Llan kra i ḥuzaɣ. Llan kra i ḥuzaɣ deg Iṛumyen. Yeɛni, zemreɣ ad k-d-iniɣ, surtout, yeɛni, deg wasmi i xedmeɣ le site internet, brahimsassi.com. Deg wasmi i xedmeɣ le site internet, ḥuzaɣ kra deg Iṛumyen. Ttceggiɛen-iyi-d kra, aṭas i d-iketben. Iznan, des messages. Aṭas i d-iketben. Lameɛna, zemreɣ ad k-d-iniɣ, amkan-nneɣ, nesɛa amkan, on existe parmi, di tmurt, je crois que chacun existe parmi les siens. Voilà. Dagini, zemreɣ ad k-d-iniɣ, on fait que, on vit, on fait que passer, on passe. Voilà. Akka. Am wakken ɣas ulamma bnadem ad yili ouvert ar umaḍal, le monde, les cultures, akken yebɣu, ila ma akka d-tenniḍ, ulac am widak-is, ulac am, lmuḥal. Iṛumyen akken yebɣu yili, steɛṛifen s imusnawen-nsen. Imusnawen-nsen, xas akken nettaru s tmeslayt-nsen, zemreɣ ad k-d-iniɣ, ur ɣ-d-walan ara. Ur ɣ-d-walan ara. Zemreɣ ad k-d-fkeɣ l'exemple n Jean Lmuhub Ɛemruc. Jean Lmuhub Ɛemruc, i yuran, aṭas i yura. Yella, c'est un grand poète, d amusnaw ameqqran. Di lweqt-is, Iṛumyen walan-t-id. Walan-t-id, mechuṛ mliḥ. Lameɛna asmi yemmut, kulci iṛuḥ. Yella wa t-id-yaddren. Nekkini, j'ai découvert Jean Amrouche asmi, quand j'ai commencé à m'intéresser à la culture berbère. Ar wayen yeɛnan amezruy imaziɣen. Iṛumyen, ɣriɣ gar-asen, ulac wi yeẓran anwa i Jean Amrouche, anwa i Jean Lmuhub Ɛemruc. Wa d Ṭawes Ɛemruc, di lweqt-is, heddren fell-as. Heddren fell-as, yiwet, i les années 60, asmi akkin, waqila cwiya, i les années 60, asmi teččur le théâtre de la ville dagi deg Châtelet, heddrent fell-as. Asmi temmut, kulci yekfa. Voilà. Anwi d-iheddren fell-as? Ihedder-d fell-as, heddren-d fell-as Leqbayel. Ula d wid, justement, d ayen i bɣiɣ ad d-iniɣ, ula di tmurt-is, bnadem, tawacult At Ɛemruc s umata, am Ṭawes, am Lmuhum, am Faḍma, Faḍma At Menṣur. At Menṣur, taggara, aṭas n Leqbayel ur nessin ara amezruy n twacult-agi, aṭas n Leqbayel ur neẓri ara d acu i yexdem Lmuhum i tmaziɣt, d acu i texdem Ṭawes i tmaziɣt, acu i tura Faḍma ɣef tmaziɣt diɣen, ɣas ulamma s tefransist i yuran. Uran s trumit, yernu c'était des chrétiens. Yeɛni bac ad teẓreḍ Iṛumyen akken yebɣu yili. Iṛumyen steɛṛifen s wid d-ikkan ɣur-sen, mais nekkni, zemreɣ ad k-d-iniɣ, aql-ik, l'exemple-agi, c'est un exemple flagrant. Voilà. Nekkini ɣriɣ yid-sen dagi l'université, ar ɣur-sen i d-newwi tamusni. Voilà. Mais anwi ɣ-d-iwalan? Ma ur k-id-iwala gma-k, ma ur k-id-iwala uqbayli, ma ur k-id-iwala gma-k, ulac wi k-id-iwalan. Puis, wakken diɣen, mlaleɣ-d yiwet tikkelt, tagi c'est une anecdote, yiwen ixeddem dagi dans une radio, une radio n waɛraben. Alors, yenna-k radio tagi, imir llant radio, tella radio imaziɣen, imir yeɛni taqbaylit teqwa, teǧhed dagi di Lpari. Yenna-k ur ttɛeddayen ara tuɣac taɛrabt. Nniɣ-as i kunwi, yella kra n wass i tesɛeddam taɣect teqbaylit? Yenna-k non. Nniɣ-as amek ihi? Nniɣ-as ihi, teẓriḍ amek i s-yenna Sliman Ɛazem? Nniɣ-as Sliman Ɛazem, ini-as, isin-iyi ad k-issineɣ. Sɛeddi-d ad k-id-sɛeddi. Acuɣer nekk kan ad k-id-isɛedday? Yuɣal yettaḍsa. Yettaḍsa, yeɛreḍ-iyi même, yeɛreḍ-iyi à l'émission-nni. Mais yeɛreḍ-iyi a yiwet tedwilt di la radio-agi. Mi zemreɣ ad k-d-iniɣ, yeɛni di lmuḥal ɛerḍen-d akkagi aqbayli. Voilà. Et puis, ma tebɣiḍ, diɣen, ma yella ur ttunefken ara ttawilat n taywalt, les moyens de communication, tel que ass-agi, tella une chaîne comme BRTV, il y a des journaux, il y a des revues de presse, malheureusement, dɣa s usḥissef d ameqqran, i truḥ teḥbes yiwen weɣmis, Iẓuran i s-qqaren, Iẓuran, ncallah ad yuɣal, ncallah ad yuɣal. Malheureusement, yeḥbes d tadrimt. Am akka, kullec d tadrimt, a bnadem, i wakken ad tesɛuḍ akkagi un canal am wagi, am BRTV, am yiɣmisen, am les radios, swayes tzemreḍ la culture-inek ad tessufɣeḍ. Justement, le journal-agi Iẓuran, yeɛni, c'est un journal, yeɛni, i nettɛawan akka ticki nezmer. Ssneɣ-ten mliḥ, ncallah ad yuɣal, nessaram ad yuɣal. Txuṣṣ lemɛawna. Un journal am winna, a lukan terbiḥ, c'est un journal culturel, di tmurt, yeɛni d lwaǧeb fell-asen ad t-ɛawnen, ad t-ɛawnen, ad t-ɛawnen. Lameɛna, Allah ɣaleb. Nniɣ-ak. Puis c'est un journal, Brahim, surfeḍ-iyi, qui a rendu, aṭas i yerra azal, umi yerra azal, daɣen tawacult At Ɛemruc, c'est un grand dossier ki ɣriɣ. Ṣṣeḥ, ɣriɣ-t nekkini. Ɣriɣ-t, un grand dossier ɣef twacult At Ɛemruc, ma tebɣiḍ ad tissineḍ, d Iẓuran i, rnan diɣen azal, rnan ccan i waṭas n yimyura, aṭas n yinaẓuren. Nekki, Iẓuran, ceggɛen-iyi-d ar dagi, ar Paris. Ar Paris. Je suis abonné au journal Iẓuran. Aṭas ɛerḍeɣ, yeɛni, dagini, aṭas imi hedreɣ, i wakken, ɛerḍeɣ. Yeɛni, le site internet, j'ai un lien avec eux, Iẓuran. Acu ak-d-iniɣ, lɣaci ɣur-neɣ ur ɣaren ara aṭas. Akka, nessarem ad ten-id-ihdu Rebbi, ncallah. Exactement. Ncallah ad ten-id-ihdu. Nessarem, Brahim, kan ili solidaire, dɣa autour, dɣa n temsal-agi, neɣ les moyens-agi de communication, savoir les revues-agi, les journaux, BRTV, ad nili solidaire, imi yis-sent i nezmer ad yeffeɣ waɛbar-nneɣ, ad neffeɣ di tjeɣlalin-nneɣ, l'isolement, ṭalma neqqim kan di tmurt n Leqbayel, yiwen ur ɣ-d-isel, i wakken, am akken d-tenniḍ, am akken yenna Dda Sliman, issin-iyi ad k-issineɣ. Tura, Zahidini, tura, BRTV, d ayagi nesɛa. Yeɛni, ulac d acu ara neffer, ilaq ad d-nini kan ayen yellan. Tura, mačči d, yekfa zzman-nni n tuffra tura. D ayagi nesɛa siwa BRTV. Aṭas nettqeṣṣir akkagi lɣaci, wa d-yini BRTV, akka, txuṣṣ da, txuṣṣ da. Nniɣ-as, meḥsub tura aql-aken tettmuqulem Iṛumyen. Kulci ur xuṣṣen ara? Nniɣ-as mkul tilivizyu, yella wanda tgerrez, yella wanda ixuṣṣ. Nadi ayen k-iɛeǧben deg-s. Nniɣ-as, Puis, di yal tamsalt, a Brahim, ma tsemḥeḍ-iyi, ala win ur nxeddem ara, ur nɣelleḍ ara. Leɣlaḍ yettili di kullec. I tura, bnadem il fait un choix. Il y a un programme. Akka. Xas ur k-iɛǧib akk le programme, ad tafeḍ ayen ak-iɛeǧben deg-s. Voilà. Nniɣ-asen tura, nessaram ahat ar zdat ad d-ilint les télévisions nniḍen, BRTV ur ttili ara weḥd-s. Lameɛna nesɛa yiwet, ilaq ad tt-nɛiwen. Akka. Ad s-neg ccan, ad s-neg irebbi, ad tt-nerfed, yis-neɣ ara tidir, ma mebla yis-neɣ ur tettidir ara. Wellah ma qebleɣ ad d-iwet yiwen deg-s. Axaṭer d tagi kan i nesɛa. D tagi kan i nesɛa. D tagi d taftilt-nneɣ, d ṭṭeq sur le monde. Akka, ɣur-wat ihi anda txetti, d tagi d tiɣri-nneɣ, ɣur-wat anda txetti, d tagi i si nezmer ad nezdi lqedd. Tagi i si nezmer ad nezdi lqedd, a Brahim. Tizlit tis snat, ussan diɣen tmeḥnen. Le déclin des jours. Le déclin des jours. Voilà. Asmi ussan uɣalen d imenqas. Voilà. Akka, d imenqas. C'est l'automne. Akka, c'est l'automne. Voilà, c'est une saison où les feuilles tombent. Voilà. C'est une saison n leḥzen. D lexrif, ɣellin-d wafriwen. D lexrif. Xas akken yella lexrif yelha, voilà, yelha i wučči, lameɛna ittusemma d lawan i ɣ-d-yesmektayen aṭas. Voilà, ṭṭejra ɣli, afriwen-is ɣlin, abeḥri. Qrib ad nekcem di lexrif, Ibrahim, ad d-nesmekti dagi, qrib ad nekcem. Yerna ulac aṭas n lexrif i tmurt aseggas-agi. Ah bon, kečč i yeẓran, syin i d-tekkiḍ, syin i d-tekkiḍ, ahat tenniḍ-d i wakken ur nseqqeḍ ara. Aḥeqq Rebbi, wellah ulac aṭas. Wis ma d zenzla-nni, ad irḥem Rebbi akk wid yemmuten, i igan akkagi, ur yeɛlim ḥedd. Wa tiẓurin ulac. Ad s-d-nsel ihi i tezlit Ussan yetmeḥnen. Ncallah. Akka, ad ddmen tagenbert-inek a Brahim. Ncallah. Sɣur Brahim Sasi, srid si BRTV, srid di temlilit d unaẓur. Ṛṛɛud icerreg igenni, lehwa, lebraq, abeḥri, nekni neffeɣ-d si targit. Da d ansim, da d abruri. Ur yemniɛ ḥedd si tɣersi, yeffeɣ-d leɛǧeb nettwali-t. Nekni di lɣerba neɣli, susen ifadden i lpari, neggujel, nerna tiɣrit. Abandonnés sur les chemins de l'exil, seuls dans la triste ville, déjà 30 ans et je n'ai point d'abri. Loin de chez soi, rien n'est facile. S'égare l'existence fragile et ma jeunesse s'éteint dans Paris. Weqt ara nbeddel ssira, ad naweḍ lebɣi fi nxaq. Weqt ara teɛyu ccedda, iṭij fell-aɣ ad yecreq. Lameɛna zzher-iw yenfa, deg wasmi gat tɣerbi neḥreq. 30 lesna mi nɛedda, nebda nettissin lebraq. 30 années s'écoulent déjà, je suis comme ces feuilles d'automne, le vent souffle derrière mes pas, devant c'est l'orage qui tonne. Ay asmi ɣareɣ zhuɣ, mačči akken nwiɣ ad ffɣeɣ, s tmusni d-ruḥeɣ ad cnuɣ, a wen-d-ḥkuɣ ayen ssneɣ, s lbenna lmizan ttaruɣ, f laṣel d tidet ay ɣazeɣ, ass ukiɣ di lɣerba ttruɣ, f tmurt ɛzizen ay ttewteɣ. Et moi qui marche haletant, tant le feu dévore mon âme, comme celui qui sème le vent, un vent qui attise mes flammes. Weqt ara nbeddel ssira, ad naweḍ lebɣi fi nxaq. Weqt ara teɛyu ccedda, iṭij fell-aɣ ad yecreq. Lameɛna zzher-iw yenfa, deg wasmi gat tɣerbi neḥreq. 30 lesna mi nɛedda, nebda nettissin lebraq. 30 années s'écoulent déjà, je suis comme ces feuilles d'automne, le vent souffle derrière mes pas, devant c'est l'orage qui tonne. Kra neɣ Leɣra yezzi-yas wagu, ula d lxedma ur tt-nufi. Ziɣ dima lfahem yettru, d lhemm i d-trennu tmusni. Ad nessaram ad nedɛu, amar ccedda ad yefsi. Tamurt-nneɣ ass-n ad teḥlu, ad yeḥlu uẓawali. Le triste exil qui nous guette, il nous gifle, il nous opprime. Je ne chante pas pour la fête, c'est du feu que naissent mes rimes. Weqt ara nbeddel ssira, ad naweḍ lebɣi fi nxaq. Weqt ara teɛyu ccedda, iṭij fell-aɣ ad yecreq. Lameɛna zzher-iw yenfa, deg wasmi deg tɣerbi neḥreq. 30 lesna mi nɛedda, nebda nettissin lebraq. 30 années s'écoulent déjà, je suis comme ces feuilles d'automne, le vent souffle derrière mes pas, devant c'est l'orage qui tonne. Sanda nerra naf lhemm, nenɛettab wi s wi ɣ-yedɛan, mi neqsed ttejra ad tt-nelqem, ad naf zwaren-aɣ yilfan. Kra n win yettxalaḍen azrem, yebna f lḥif-is iban, a lxir-is ad yeqqel ssem, dima d as-ɛewjen wussan. Dans cette étendue tranquille, je suis une mer agitée. C'est l'atmosphère des choses viles qui nous voile la vérité. Weqt ara nbeddel ssira, ad naweḍ lebɣi fi nxaq. Weqt ara teɛyu ccedda, iṭij fell-aɣ ad yecreq. Lameɛna zzher-iw yenfa, deg wasmi deg tɣerbi neḥreq. 30 lesna mi nɛedda, nebda nettissin lebraq. 30 années s'écoulent déjà, je suis comme ces feuilles d'automne, le vent souffle derrière mes pas, devant c'est l'orage qui tonne. Leɛwam yettɛeddin fell-aɣ, ad ttenqasen di leɛmer. Tawwurt temẓi umi tt-ɣelqeɣ, tebda-d tettqerrib temɣer. Ttmektayeɣ-d ayen i sɛeddaɣ, temẓi asmi treqq am lefnar. Tura f ul adfel yessaɣ, iban d targit ay neḍfer. Le printemps m'a délaissé, ça y est, les feuilles sont tombées. Aux courses folles des années, ça y est, les fleurs sont fanées. Weqt ara nbeddel ssira, ad naweḍ lebɣi fi nxaq. Weqt ara teɛyu ccedda, iṭij fell-aɣ ad yecreq. Lameɛna zzher-iw yenfa, deg wasmi deg tɣerbi neḥreq. 30 lesna mi nɛedda, nebda nettissin lebraq. 30 années s'écoulent déjà, je suis comme ces feuilles d'automne, le vent souffle derrière mes pas, devant c'est l'orage qui tonne. Am lebraq uzzlen wussan, d lejruḥ i d-irennun, a lejdud a wi wen-iḥkan, ad teslum f wid itettun. Nettwala akk iɣyal ksan, ṛwan widak yetthuddun, ma d wid yesɛan ul yeṣfan, atan ad di lhemm ad ttɛummun. Oh mes rêves, vastes abîmes, ô rêves qu'on ne peut saisir, fugitive jeunesse sublime, saison qu'on ne peut tenir. Weqt ara nbeddel ssira, ad naweḍ lebɣi fi nxaq. Weqt ara teɛyu ccedda, iṭij fell-aɣ ad yecreq. Lameɛna zzher-iw yenfa, deg wasmi deg tɣerbi neḥreq. 30 lesna mi nɛedda, nebda nettissin lebraq. 30 années s'écoulent déjà, je suis comme les feuilles d'automne, le vent souffle derrière mes pas, devant c'est l'orage qui tonne, le vent souffle derrière mes pas, devant c'est l'orage qui tonne, le vent souffle derrière mes pas, devant c'est Am iferriwen n lexrif, d tizlit i d-teslam sɣur Brahim Sasi, tizlit i yeččuren d tamusni, taqbaylit Taqbaylit zeddiget. Akka, ɛuz Rebbi. C'est voulu, Brahim, kečč ma txedmeḍ akka asefru, iḍra tettnadiḍ ɣef imeslayen, neɣ wid d-yusan kan d wid, iḍra tettruẓuḍ ciṭuḥ aqerruy deg unadi, neɣ? Yettruẓu aqerruy, mačči d kra. Ittusemma, imi ara d-yas akka usefru, yeɛni iɣelli-d asefru, iɣelli-d akka s lbaraka. Alors, bedduɣ-t di tira. Lameɛna, il y a un travail de recherche. Il y a aussi un travail sur la langue, ɛla kulli ḥal. Yeɛni, bac ilaq asefru-nni ad iffeɣ am aman yuzlen. Am aman-nni yeṣfan yuzlen. Akka, ad izdigen imeslayen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Le message passe. Izen ad iɛeddi, ula d afran i tferneḍ tameslayt, ma tebɣiḍ le lexique, amawal tferneḍ, d amawal qui est accessible à tout le monde, ma tebɣiḍ. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Lameɛna, zemreɣ ad ak-iniɣ, la langue s'impose, elle s'impose d'elle-même, elle s'impose. Il y a un travail de recherche, lameɛna, elle s'impose d'elle-même. Elle s'impose d'elle-même. Akka, d taqbaylit, tutlayt tayemmat, c'est la langue maternelle. Ɣas ulamma nemmeslay yakan, nebda ameslay ɣef la littérature orale et écrite, tasekla timawit, tasekla tirawit. Tura ma tebɣiḍ l'habitude n tira, melmi kan i d-tennulfa, tura beddun medden ttarun. Ar ɣur-neɣ, ar ɣur-neɣ. Tura, ar ɣur-neɣ, ar ɣur-neɣ. Anda nniḍen, ça fait, ar ɣur-neɣ tura kan. I tura, aṭas imusnawen zik i yuran ɣef umezruy imaziɣen, uran s tmeslayin tiberraniyin. Voilà. Ahat widak, ilaq ad neg taciwin, ahat widak uran ayen d asen-yehwan ɣef Imaziɣen, neɣ? Ur urin ara tidet ɣef Imaziɣen, llan wid ur nuri ara ayen ilaqen ɣef Imaziɣen, tura, nutni d Imaziɣen, d Imaziɣen. Yeɛni d acu i iqerriḥ lḥal, yeɛni, ur urin ara s tmeslayt ideg i d-kkren. Si tu veux, Brahim, ma teɣriḍ Dda Lmulud, imi keččini ar ɣur-k Dda Lmulud, c'est un révérend, deg-s i d-tagmeḍ akk timusni, ula d nekkni deg-s i d-nugem timusni. Il y a un passage du livre Dda Lmulud, ma teẓriḍ, ɣef tzemmurt, yura ɣef l'olivier, isenṭeq-d tazemmurt Dda Lmulud At Mɛemmer, anda yenna uran ayen d asen-yehwan fell-aneɣ, snulfan timucuha d asen-yehwan fell-aneɣ, uran ɣef Imaziɣen, mais uran akken d asen-yehwa ɣef Imaziɣen. Mačči d ayen yellan i yuran ɣef Imaziɣen, parce que c'était, il y avait un esprit colonialiste i lweqt-nni, wa yeḥqaren wayeḍ, win yesɛan tazmert nnig wayeḍ, ad d-yesnulfu fell-as ayen d as-yehwan. Yella wakka, lameɛna, yeɛni, heureusement uran nutni. Heureusement, akka am Hérodote, yura di lqern 5 uqbel Sidna Ɛisa. Voilà. Hérodote, yettusemma, c'était un historien grec. Voilà. Yettusemma d amezray agrigi. Hérodote. Alukan ur urin ara. Amek i t-id-tenniḍ d amazray? Amazray. Voilà. Amazray agrigi, voilà, amazray, c'est un historien. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Amazray agrigi, Hérodote. Alukan ur urin ara wigi. Heureusement, uran. Uran, ḥseb tezwar tira, tezwar tira, d ayen i yenǧren ahat abrid i wiyaḍ, i yimazrayen nniḍen i wakken ad arun. Tura, le malheur, c'est que uran, aṭas i yuran, tura, akka am Hérodote, c'est un grec. Yura en grec. Wid yernan akkin, syin d asawen, di zzman-nni, akka am yella Tertullien. Akka am Tertullien, Cyprien, Augustin, Saint Augustin, Fronton, balak tessineḍ akk s wigi, Arnobe, Apuleï, u wigi uran s tlatinit, en latin. Ils ont écrit en latin. Ibn Khaldoun, syin d asawen, yura, ini-k, yeɛni, yura ɣef wannect-agi, ini-k belli Imaziɣen ur urin ara s tmeslayt-nsen. Ula d netta yura s taɛrabt. Ben Khaldoun, ilaq ad d-nesmekti kan d akken Ben Khaldoun, c'est l'historien le plus logique des historiens yuran ɣef Tmazɣa, ɣef la Berbérie, il a été logique dans son analyse, dans ses recueils akk, ayen akk d-ijbed di tedyanin n umezruy. D'ailleurs, ayen i ɣ-d-yeǧǧa d agerruj ameqqran. Mais alukan yura s tmaziɣt, ayɣer ur urin ara s tmaziɣt? Akka. Dɣa, wagi, tagi la question fondamentale, ass-agi. Ma nebɣa, am akken d-tenniḍ, ma nebɣa tamaziɣt ad tefru, ma nebɣa tamaziɣt ad tuɣal d tunṣibt ass-a, ad tuɣal officielle, ilaq ad tt-naru, imi une langue officielle, c'est une langue, c'est un outil de travail, une langue de travail. Ad tkecmeḍ ɣer la mairie, ad tessutreḍ lkaɣeḍ-nni n tlalit, l'acte de naissance. S tmaziɣt. Ilaq kečč, ilaq ad k-t-id-arun s tmaziɣt. A wi yufan. Ncallah. C'est une langue, la langue officielle nécessite à ce que un travail de base soit fait, tira, ad nheggi akk ayen ilaqen. C'est-à-dire l'officialisation n tmaziɣt va lui donner les moyens d'évoluer. Ad tesɛu ifadden. Ddewla ad tefk iṣurdiyen i s ara terr i tmeslayt-agi n Yimaziɣen. Laxaṭer aṭas, si elle est pas officialisée tura, zemreɣ ad k-d-iniɣ, aṭas déjà i ɣ-iruḥen. Voilà. Parce que lsas-nneɣ nekkni d ayen nnan imezwura, d wayen d-ǧǧan. D wagi d lsas. Ula d nekkni, a Brahim, ma nɛemmed, nekkni ur nettaru ara, imi nezmer, ma akka txeddmeḍ, atan walaɣ zdat-k ittafttaren, mačči d yiwen. I tura ara tettaruḍ, et puis ayen turiḍ akk s tmaziɣt i twalaɣ akka zdat-i. Awufan, yal aqbayli, yal acennay, yal amyaru, ad iɛreḍ akka un petit essai, ma yura s teqbaylit, d ayen yelhan. A lukan meqqar ɣaren, axi ad ɣaren les journaux. Même les journaux, zemreɣ, i tmurt ça va, ɣaren la presse. Mi dagi-nni, zemreɣ ad k-d-iniɣ, aṭas i ssneɣ. D acu i ten-icuɣben siwa aɣrum? Aɣrum, siwa aɛebbuḍ. Aɛebbuḍ i ten-icuɣben. Et puis des fois, ilaq i lmux-nni, i wallaɣ. Ilaq ad tefkeḍ ciṭuḥ i wallaɣ, ciṭuḥ i uqerruy, ciṭuḥ i uɛebbuḍ. A lukan terbiḥ. Ɣef annect-agi, aṭas tameslayt taqbaylit, elle a reculé. Llan tura aṭas, aṭas, yeɛni, selleɣ akkagi même ifennanen sexdamen taqbaylit, zemreɣ ad k-d-iniɣ tikwal sexdamen imeslayen ur nelli ara di teqbaylit. Laxaṭer iserreḥ ubrid. Iqleɛ, akken s-iqqar Sliman Ɛazem, ad yili Rebbi n ṛṛeḥma, iqleɛ ẓẓerb, iserreḥ. Ulac les efforts, ulac, ulac. Ur seqsayen ara, ur seqsayen ara. Alors, ssekcamen-d akkagi imeslayen. Aṭas llan akkagi imeslayen, ur nelli, ulac-iten. Ulac-iten. U yerna tizlit, ma tebɣiḍ, yis am nettat, am tmacahut, am teḥkayin akk d-ḥekkun, yis i tedder teqbaylit. Ṣṣeḥ. Imi c'est une tradition orale, wa yeqqar-itt i wa, segmi nniɣ-d ar tmeẓẓuɣt. Ṣṣeḥ. Tizlatin, nuɣ tannumi nsell ugar ma neqqar. Ass-agi, le chanteur est plus connu qu'un écrivain. À un moment donné, Dda Lmulud ur yettwassen ara s usḥissef d ameqqran, drus i t-yessnen di tmurt n Leqbayel, par rapport à un chanteur, ad neddem un chanteur qui chante, qui leur donne un moyen pour écouter. D ṣṣeḥ. I tura, a lukan meqqar, ifennanen tura, am widak-nni n zik. Widak-nni n zik, tesseɣri-ten ddunit. Ils connaissent, ils avaient un savoir sur la langue. Ssnen taqbaylit. Voilà. Mi wigi n tura, wigi n tura, llan wid, yeɛni, ixeddmen akkagi lxedma. Et pourtant, tura llant snat tesdawiyin lemmden tamaziɣt. Voilà. Il y a deux départements de langue. Iba tura. Il y a un institut de langue dagi di Fransa. Voilà. Probablement, ma akken d-tenniḍ yakan, il y a un projet, la mairie de Paris, centre culturel. Inchallah, inchallah, ad teffeɣ ar tafat, inchallah. Donc, ma tebɣiḍ tura tella une élite par rapport ar zik. Zik, ɣran, tesseɣri-ten ddunit, tura d lakul i d-ffɣen, Brahim. Ɣef annect-agi, yeɛni, i neḍmeɛ le centre culturel-agi ad d-ijmeɛ, ad d-ijmeɛ, yeɛni, les énergies, ad d-ijmeɛ, voilà, ad d-ijmeɛ ayen uran lɣaci, ayen ɣennan at zik, akken ur yettruḥ ara. Akken ur yettruḥ ara. Akka. S tira, s tira, tira i yessidiren tutlayt, tutlayin akk ineggren di ddunit, amer ad neg un recensement, toutes les langues yemmuten ineggren, parce que ils étaient des langues orales, d timni teqqaren, ur tent-urin ara. Tura amezruy-nneɣ nezmer ad t-id-nessufeɣ di mkul ṣṣenf. Lameɛna, i yezwaren, d tamaziɣt. D tin i yezwaren. Akka. D idles, d tutlayt tamaziɣt, d idles, d amezruy. Fell-as di mkul ṣṣenf, di mkul tameslayt. Lameɛna, d tamaziɣt i yezwaren. Akka. La Colombe, yecna fell-as Enrico Macias, La Jolie Colombe. Ah, la Colombe. Dɣa, deg usefru. La Colombe, c'est la liberté. Truḥ. D azamul n tlelli. Tufeg, teǧǧa-yaɣ-d lmeḥna. Wissen mazal asirem ar zdat, wissen. Nessaram ad yili usirem, imi d asirem i yessidiren. Kker fell-ak a Brahim, ad ɣ-d-tecnuḍ tizlit La Colombe. Dɣa tizlit ara hduɣ i kra n win, nniɣ-d, i yeddren lferḥ deg unebdu-agi. Ladɣa, imi d izen i d-ileḥqen, ilaq ad t-id-ɣreɣ. Ɛmura Ɛebdennur, si taddart n Sumer, taddart n Faḍma n Sumer di tɣiwant n Iferḥunen. Ad s-nesserbeḥ tameɣra tamerbuḥt i yeḍran iḍelli, yezweǧ netta d Linda. Daɣen izen wis sin d azul d ameqqran sɣur Lewṣif Muḥend Aɛrab yettidiren di Fransa, i twacult-is yellan deg Uqbu. La Colombe d tizlit tis tlata ara d-nsel sɣur Brahim Sasi srid si temlilit d unaẓur. Leḥḥuɣ leɛqel yenhewwel, am win yeddan di targit. Sliɣ i zzher mi d-isawel, yenna-k balak tameddit. Mi truḥ tafat i nefcel, ṭṭlam yettgabar taṣebḥit. Sseɛd fell-aɣ ireggel, rẓaget fell-aɣ ddunit. Une colombe s'est envolée, avec elle mes espoirs. Et la nuit vient de tomber, je m'exile seul dans le noir. Aneft-iyi nekk ttarguɣ, d ayagi i d-iṣaḥen. Ẓriɣ mi s tidet i leḥḥuɣ, ad ṛwuɣ lemḥayen. Fessus ɣay temẓi zehhuɣ, ass-a bezgen wafriwen. S tmara i wen-id-ḥekkuɣ, ẓayer menṭeq si leḥzen. Tu t'amuses à me narguer, ô colombe capricieuse. Tu sais que mes ailes sont mouillées, mes pensées sont ténébreuses. Leḥḥuɣ leɛqel yenhewwel, am win yeddan di targit. Sliɣ i zzher mi d-isawel, yenna-k balak tameddit. Mi truḥ tafat i nefcel, ṭṭlam yettgabar taṣebḥit. Sseɛd fell-aɣ ireggel, rẓaget fell-aɣ ddunit. Une colombe s'est envolée, avec elle mes espoirs. Et la nuit vient de tomber, je m'exile seul dans le noir. Xas neḥreq ḥekmen wuḍan, tugi ad tewwet lehwa. Ur ttaḍsan widak yerɣan, ttazalen ur ttafen ddwa. Meyyzet ad tafem i ken-irḥan, xas seqsit ula f lada. A wen-d-imel ayen i ken-iblan, xas mazal teẓrim ccama. Les soucis qui creusent mon âme obscurcissent mes pensées. Les nuits cruelles m'enflamment et je peine à respirer. Leḥḥuɣ leɛqel yenhewwel, am win yeddan di targit. Sliɣ i zzher mi d-isawel, yenna-k balak tameddit. Mi truḥ tafat i nefcel, ṭṭlam yettgabar taṣebḥit. Sseɛd fell-aɣ ireggel, rẓaget fell-aɣ ddunit. Une colombe s'est envolée, avec elle mes espoirs. Et la nuit vient de tomber, je m'exile seul dans le noir. Ulawen akk kifkif yiwen, d ajerreb i ten-isemxalafen. Kra rebḥen, kra lluẓen, d tterbiya i ten-iferqen. D ṭṭlam ay d aḥbib leḥzen, yettgabar wid zeddigen. Tafat kerhen-tt lemḥayen, melmi d-tcerreq ad tt-ɣummen. Ô colombe, tu t'amuses, tu Vole dans la liberté. Même si tu planes, tu ruses, gare aux vents qui peuvent souffler. Leḥḥuɣ leɛqel yenhewwal, am win yeddan di targit. Sliɣ i zzher mi d-isawal, yenna-k balak tameddit. Mi truḥ tafat i nefcel, ṭṭlam yettgabar taṣebḥit. Sseɛd fell-aɣ ireggel, rẓaget fell-aɣ ddunit. Une colombe s'est envolée avec elle mes espoirs. Et la nuit vient de tomber, je m'exile seul dans le noir. Yal wa ad t-yaweḍ lfeɛl-is, yal wa ad iqabel lmektub. Yal wa ad yaweḍ i yellan deg wul-is, ya bnadem jhel neɣ tub. Lmizan asmi ak-d-iqis, ass-nni ad txellṣeḍ ddnub. Yal wa ad t-id-yas wass-is, ḥṣu ṣṣura tettdum. Si l'espérance est partie, le soleil se lèvera bien. Quand bien même tombe la nuit, il y aura toujours un matin. Leḥḥuɣ leɛqel yenhewwal, am win yeddan di targit. Sliɣ i zzher mi d-isawal, yenna-k balak tameddit. Mi truḥ tafat i nefcel, ṭṭlam yettgabar taṣebḥit. Sseɛd fell-aɣ ireggel, rẓaget fell-aɣ ddunit. Une colombe s'est envolée avec elle mes espoirs. Et la nuit vient de tomber, je m'exile seul dans le noir. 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 Lemḥayen n ddunit, sɣur Brahim Sasi, akka tizlatin n Brahim, tizlatin d timɛayin, tizlatin d timsal akk i iḍerrun ɣef yimdanen, i ttidiren yimdanen. Brahim, tanemmirt tameqqrant. Akka, Rebbi. Akka, wi bɣan ad ifhem ddunit, ad isel i tezlit-ik, Brahim. D ṣṣeḥ. Akka. Tagi amzun d targit, tagi. Tagi amzun d targit. Azamul-nni n tlelli, tufiḍ teǧǧa-yak-d i kečč, I tura leḥḥuɣ deg ubrid am akken la colombe-agi tessawel-iyi-d. La liberté, c'est une chose difficile. Tusemma nettat tufeg, tenna-k ḍfer-iyi-d. Nniɣ-as, amek ara kem-ḍefreɣ, nekki, afriwen-iw bezgen. Voilà. Et puis, la liberté s'arrache, voilà, hein, tettwakkas akken qqaren. Exactement. Ur tettunefk ara, ilaq ad tt-id-tḥelliḍ, ilaq ad tt-id-tḥelliḍ. Tlelli. Ilaq ad tt-id-tḥelliḍ. Dɣa, Brahim, s yiwen, tesɛiḍ un site internet, Yella. Keččin, la nécessité d'un site pour un artiste, pour un écrivain, i wacu, a Brahim? Tura, acu lfayda yellan? Alukan terbiḥ. Ifennanen n teqbaylit akk ad sɛun un site internet. Ad sɛun akk un site. Et surtout parce que c'est un moyen, donc, universel, c'est un moyen extraordinaire. Extraordinaire, efficace, ayen k-yehwan ad tafeḍ. C'est un moyen extraordinaire. Alukan terbiḥ, ad sɛun akk un site internet. C'est une porte sur le monde. Voilà. C'est une porte et une fenêtre sur le monde. Nekki zemreɣ ad ak-d-iniɣ, deg wasmi i sɛiɣ le site-agi, aṭas i d-yettarun di ddunit merra. Ad ɣ-t-id-tesmektiḍ i wid ɣ-d-yettwalin akka lawan-agi? Tura d ayen isehlen. www.brahimsassi, attaché, brahimsassi.com. Donc, www.brahimsassi.com. Voilà, win yebɣan ad iẓer akk ayen fi tcennuḍ, I tura, ma zemren ad yi-d-arun, ad sen-id-ǧawbeɣ. Yernu zemren ad afen akk ayen yeɛnan lḥayat-iw, zemren ad afen, yeɛni, l'analyse, commentaire de quelques chansons, ad afen, yeɛni, ad afen aṭas, yeɛni, n tmussni ara afen daxel. Akka, dɣa tqesdeḍ tikkelt-agi, asmi ad d-tessufɣeḍ akka un produit i d-iteddun qrib, tqesdeḍ ad yili sur internet, que sur internet, ur yettili ara di le marché, c'est quelque chose de nouveau. D ṣṣeḥ. Généralement, un chanteur ad d-yessufeɣ, donc, yefk i le marché, wakken ad yenz. I wakken ad yenz. I kečč ayɣer d l'internet i tferneḍ? Tura, zemreɣ ad ak-d-iniɣ, ayen i fkiɣ i lfen, mačči d kra. Aṭas i s-nefka i lfen. Tura, malheureusement, d afennan i yesɛacayen lfen, mačči d lfen i yesɛacayen afennan. Tura, nessaram les mentalités, elles vont évoluer. Mais pas seulement les mentalités. Laxaṭer, skud ulac lḥeqq di tmurt-nneɣ, zemreɣ ad ak-d-iniɣ, lqum ur d-yerra ddehn-is akk ɣer wannect-agi. Voilà. les séquelles psychologiques n wayen akk yeḍran di tmurt-nneɣ, mačči d kra. Deg useggas n 90 ar tura, ayen yeḍran d ayen, yeɛni, yecban leɛǧeb. Mačči d kra. Aṭas i yemmuten, leqtil gar watmaten. Aṭas i yeǧǧlen, aṭas n tlawin i yeǧǧlen. Uzzlen idammen, uzzlen idammen, lehwa zeggaɣet deg idammen. Tura d acu kan i nettnadi? Yeqwa leɛtab, aṭas leɛtab i iɛeddan. Ncallah, wissen ahat dayen la démocratie ad tcerreq am yiṭij. D annect-agi i nebɣa. Nebɣa ad d-tili tafat, ad d-tili ciṭuḥ la démocratie. Akken arrac ad afen lxedma, ad xedmen. Laxaṭer, au moins, nesɛa ciṭuḥ n chômage. Wa chômage-nni ulac-it. Voilà. Alors, lɣaci, ils sont découragés. Donc, zemreɣ ad k-d-iniɣ. Ahat ur ttaɣen ara kra tisfifin, ur ttaɣen ara idlisen ad ɣren. Axaṭer diɣen ttawilat ur ttunefken ara, diɣen ma tebɣiḍ. Ulac ttawil, ulac ttawil. Alors, xas widak yesɛan akken ciṭuḥ n ttawil, ula d widak dayen découragés, découragés. Ur ttarran ara ddehn-nsen, yeɛni ar wannect-agi, bac ad d-aɣen taktabt neɣ ad d-aɣen, d ṣṣeḥ, tiktabin ur ttnuzent ara, tisfifin, les cassettes ur ttnuzent ara. Ce qui fait donc le moyen ass-agi, ahat d wagi. Tura l'internet-agi, tura, tu donnes la chance. Wid ur nezmir ara ad d-aɣen ayen txeddmeḍ, zemren internet, mi ilaq ad ixelleṣ diɣen. Voilà, twala di. Lameɛna ciṭuḥ. Yezmer ad ixelleṣ. Mačči azal n tkasat. Mačči azal n tkasat. Tayi pour décharger, attends, ilaq ad yaɣ l'ordi. Keččini ad tetbeɛeḍ imdanen ad d-aɣen akk l'ordinateur, ad abonnin akk à l'internet, yerna ad Lameɛna, ma yuɣ-itt-id ay axir. Ma yuɣ-itt-id ay axir. Ad yelmed, ad yelmed, ad yezri. D ṣṣeḥ. Lameɛna, zemreɣ ad k-d-iniɣ, ssarameɣ, yeɛni, ifennanen n teqbaylit, wid yesɛan les moyens, aṭas i yesɛan les moyens. Enfin, llan wid yesɛan les moyens, mačči aṭas, d ṣṣeḥ. Ad zemren ad sɛun, ilaq ad ṣerfen ciṭuḥ quand même, ad xedmen un site internet, ad ten-id-wayen di ddunit. Ad ten-id-wayen di ddunit. Akka. Akka imeqqranen-agi-nneɣ, ulac ur sɛin ara le site. Ilaq, zemren ad xedmen le site. Llan, nesɛa les ingénieurs tura, les ingénieurs en informatique, zemren ad sen-xedmen le site yelhan, yernu ad ten-saɛden, yeɛni ad ten-qilen, mačči ur ttxellṣen ara aṭas. C'est vrai. Ayen d-tenniḍ igerrez, imi ass azekka neḥwaǧ ad naru, neḥwaǧ ad nnadi kra fell-asen, il suffit ad nruḥ ar le site-nsen, ad naf kullec fell-as. Alors que zik, i wakken ad nnadi ɣef, ad tafeḍ une base de travail. Une base de travail. I wakken ad nnadi ɣef yiwen, il va falloir ad testeqsiḍ, ad tnadiḍ, wissen ahat ma. Akka sya d asawen, ttmenniɣ tuɣac-iw akk ad ilint di le site. Yeɛni urant s tmaziɣt, avec une traduction, terǧment-d ar trumit, ar teqbaylit. D annect-agi, d annect-agi. Ncallah, le site ad t-ččareɣ, yeɛni, win ad iruḥen ar le site internet, déjà tura, win d-iruḥen, ad yaf iman-is. Akka. Et puis le concepteur, ahat ur ɣlay ara fell-as, ur ɣlay ara tous les moyens, tura, bac ad txedmeḍ teɣlay cwiya. Ɛla kulli ḥal ɣlay, ad txelliṣeḍ i useggas, ad txelliṣeḍ i useggas, c'est symbolique, normalement, useggas. Waḥed, un bon site, tzemreḍ ad txellṣeḍ akkagi waḥed, zemreɣ ad k-d-iniɣ, txellṣeḍ environ 100, un peu plus, 80, presque 100 000 n dagi i useggas. Un bon site, un bon site, eh ben, ufan imeqqranen-agi xersum wigi yesɛan ttawilat, am akken d-tenniḍ, ad sɛun leur site internet. Lukan terbiḥ. Exactement, c'est une base de données. Mačči d aɛebbuḍ kan. Akka, c'est une base de données. Keččini aṭas i d-yettruḥun ar dagi, ar tedwilt-agi-inek. Tzemreḍ ad sen-tefkeḍ akka l'idée, ad sen-tiniḍ, xedmut un site. Xedmut un site, akken akk yettwali akk di ddunit. Akken, yeɛni, ad ten-issinen lɣaci. Bla ccek, la d-sellen, akken l'internet, Leqbayel, yeɛni, llan tura, aṭas i yellan ifennanen, aṭas i yellan les sites berbères, aṭas i yellan. Lameɛna, ilaq ad ilin encore. Akka. D acu akka, wakken ad naɣ amkan-nneɣ ula di l'internet, imi d tawwurt ɣer ddunit, d ṭṭaq ɣer ddunit. D ṭṭaq ɣer ddunit. Brahim Sasi, wellah, akken neqqim ɣer ṣṣbeḥ ma nekfa-ten. Teččureḍ d tamusni, aṭas n umeslay, mazal lxir ar zdat. Tewwiḍ-d akk tafsal, semmeḥ-iyi kan imi ur nezmir ara akk ad as-neg ccan. Mazal lxir ar zdat. Mazal lxir ar zdat. Dɣa, keččini, c'est un militant n tmaziɣt, neẓra tezgiḍ d imezgi dɣa n BRTV, tettaseḍ-d, ternuḍ-aɣ-d afud, ternuḍ-aɣ-d lkuraj. D ṣṣeḥ. Tura, a lukan, wellah nhedder mliḥ ɣef BRTV. Yernu d lwaǧeb fell-aneɣ. D lwaǧeb, c'est un devoir. Qqareɣ-asen, à chaque fois ara ffɣeɣ akkagi ttheddren, ad k-qqaren, nekkni nettḥibbi Leqbayel-nneɣ, ttḥibbin ad hedren. C'est une bonne chose, il faut communiquer, c'est très bien. Lameɛna, BRTV, BRTV, ilaq ad tt-sɛun akk. Tura, atan, ncallah, ad tekcem arnuz-agi irumyen, ad tt-sɛun akk dagini. Ma di tmurt n Leqbayel, taddart ur nesɛi BRTV, ad ken-ihdu Rebbi, d ayla-nwen, ilaq ad tt-sɛun. Voilà. D ayla-nwen. Tura ma truḥ tagi, d acu i ɣ-d-yeqqimen? Voilà. Kullec iruḥ. À titre d'information, ur nettɛeṭṭil ara nbeddel diɣen siège, ad nuɣal ad newseɛ, nbuḥru, d ayen iṣebḥen. Aɣ-yewwet ubeḥri, ad nexdem ugar n wayagi nxeddem. Voilà. Brahim, ini-as i uderɣal, d acu i s-tenniḍ, ini-as d tafat. Ncallah. Acu i s-yenna uderɣal? Tura d taxatemt i s-yenna. D tafat, a Brahim. D tafat, d tafat i yettnadi uderɣal, tesɛiḍ lḥeqq. Ad k-ǧǧeɣ awal n taggara, akka très rapidement, a Brahim Icqak. Ihi, teslam tenniḍ-t-id tazwara, nniɣ-t-id, voilà. Nniɣ-t-id. Ncallah, ncallah, ayen akk i fi nettnadi, ad t-naweḍ. Voilà. Aṭas n leɛtab i iɛeddan. Ncallah, ayen akk i nettnadi ad t-naweḍ. Lḥeqq ad t-naweḍ. La démocratie, ncallah, ad tecreq. Mazal ciṭuḥ leɛtab, ɛla kulli ḥal. Ma ur ilaq ara ad nwexxer. Ilaq, ur ilaq ara ad nwexxer. Ilaq ad nkemmel ar zdat. Ula xaṭer di tmura akk i nettwali, ulac, yeɛni, tamurt i d-yewwin lḥeqq kan akkagi. Nettwali dagi di Fransa, yeɛni, ticki akkagi ad sen-kksen akka ciṭuḥ lḥuquq, ad d-kkren akk, ad d-kkren akk, bac i lḥeqq-nni ad t-id-rren. Wa nekkni ur ilaq ara ad nettwexxir. Voilà. Akka, tanemmirt a Brahim, ur ken-ur-tettili ara nndama. Nndama, ncallah. Les regrets, d tazlit ara d-nsel di taggara, heggi iman-ik. Ncallah. Uqbel ad iniɣ, arǧut Brahim Sasi di le site internet-ines, www.brahimsasi.com. D wagi le site-ines, i wakken ad teẓrem amaynut-ines ur nettɛeṭṭil ara. Diɣen nadit di ssuq ɣef Maǧid Sula, d-issufɣen yiwen umaynut igerrez aṭas, aṭas. Yeffeɣ-d di tmurt-nneɣ, tzemrem ad t-tafem di ssuq. Ad ken-ǧǧeɣ s tezlit Les regrets, nndama, nndamat, akka, au pluriel, neɣ seg usget. D tizlit ara ɣ-d-icnu, n taggara ara ɣ-d-icnu Brahim Sasi. Kunwi d kunemti i ɣ-d-iḍefren. Kamal Tarwiḥt yellan à la caméra, Ɛebderẓaq yellan ɣer la réalisation, ad sen-iniɣ tanemmirt. Kunwi d kunemti diɣen i ɣ-d-iḍefren mi d lawan-agi, nessaram nesɛedda yid-wen tadwilt igerrzen akked Brahim Sasi. Ǧǧiɣ-awen talwit, ar timlilit. La ttxemmim ɣef taggara, la ttxemmim ɣef taggara, tikli-nwen tmal s asif. Tumsem-as yiwet ṭṭbiɛa, tumsem-as yiwet ṭṭbiɛa, tettaḍsam ɣef mmi-s n Crif. Deg wasmi ken-ssneɣ i nerɣa, tismin i ken-iǧǧan di rrif, nettu ula d ayen neɣra, tikli yid-wen d aɣilif. Je ne suis que l'onde qui passe, on peut y voir son reflet, mais mon espérance, hélas, à la butte trop de regrets. Lḥayat-nneɣ tettɣawal, am akken terḥa treggel. Armi yennejla wawal, yugad ad iruḥ d asfel. Ass i irexsen d lɛewqal, ungif sseɛd-is yekmel, ma d nekkni ar targit i nmal, din i yettaf ṣṣber lebḥel. Mes rêves restent sur les routes, là-haut se perdent mes pas, la nuit les étoiles m'écoutent, le soleil ne m'entend pas. La ttxemmim ɣef taggara, la ttxemmim ɣef taggara, tikli-nwen tmal s asif. Tumsem-as yiwet ṭṭbiɛa, tumsem-as yiwet ṭṭbiɛa, tettaḍsam ɣef mmi-s n Crif. Deg wasmi ken-ssneɣ i nerɣa, tismin i ken-iǧǧan di rrif, nettu ula d ayen neɣra, tikli yid-wen d aɣilif. Je ne suis que l'onde qui passe, on peut y voir son reflet, mais mon espérance, hélas, à la butte trop de regrets. Qebleɣ ma nsiɣ i lexla, d itran i iɛussen fell-i. Fehmeɣ ajeǧǧig d ttejra, ẓriɣ deg-sen tamusni. Qudr-iten akter n lmeɛna, tafat-ik ad tennerni, temɣer d ṭṭlam i d-terra, aha wi d-yerran temẓi. Que deviennent ces fleurs des champs que je cueillais dans ma jeunesse ? Moi, j'aime toujours le printemps, c'est le temps qui nous délaisse. La ttxemmimeɣ ɣef taggara, la ttxemmimeɣ ɣef taggara, tikli-nwen tmal s asif. Tumsem s yiwet ṭṭbiɛa, tumsem s yiwet ṭṭbiɛa, tettaḍsam ɣef mmi-s n Crif. Deg wasmi ken-ssneɣ i nerɣa, d tismin i ken-iǧǧan di rrif, nettu ula d ayen neɣra, tikli yid-wen d aɣilif. Je ne suis que l'onde qui passe, on peut y voir son reflet, mais mon espérance, hélas, à la butte trop de regrets. Talaf i tɛedda ma tluɣ, nfud acḥal ur neswi. Mi teḥreq ṣṣura i ttaruɣ, ɣileɣ tira ad tdawi. Melmi ḍsiɣ bedduɣ ḥelluɣ, ay iyi-smekti lebɣi, ttuɣaleɣ ɣer targit cennuɣ, iḍul wayen i d-nettmenni. Oh, je rêve de m'évader, de retrouver, ô jeunesse, alors vers d'autres bords j'irai, pour que mes étoiles renaissent. La ttxemmimeɣ ɣef taggara, la ttxemmimeɣ ɣef taggara, tikli-nwen tmal s asif. Tumsem s yiwet ṭṭbiɛa, tumsem s yiwet ṭṭbiɛa, tettaḍsam ɣef mmi-s n Crif. Deg wasmi ken-ssneɣ i nerɣa, d tismin i ken-iǧǧan di rrif, nettu ula d ayen neɣra, tikli yid-wen d aɣilif. Je ne suis que l'onde qui passe, on peut y voir son reflet, mais mon espérance, hélas, à la butte trop de regrets. Ma kemmleɣ yid-wen tikli, ugadeɣ ad nruḥ di lɣiraq. Teččam i tezreɛ tidi, tezwarem s anda nsewwaq. Nugad ad ɣ-teǧǧem ḥafi, si zik i tkerhem lḥeqq, terram lbaṭel d lebɣi, d aɛbuḍ i wen-iǧǧan lefraq. Si je reste parmi vous, je brûlerai à petit feu. Vous êtes presque tous des loups, vous noircissez vos aïeux. La ttxemmimeɣ ɣef taggara, la ttxemmimeɣ ɣef taggara, tikli-nwen tmal s asif. Tumsem s yiwet ṭṭbiɛa, tumsem s yiwet ṭṭbiɛa, tettaḍsam ɣef mmi-s n Crif. Deg wasmi ken-ssneɣ i nerɣa, d tismin i ken-iǧǧan di rrif, nettu ula d ayen neɣra, tikli yid-wen d aɣilif. Je ne suis que l'onde qui passe, on peut y voir son reflet, mais mon espérance, hélas, elle a bu trop de regrets, elle a bu trop de regrets, elle a bu trop de regrets, elle a bu trop de regrets. Mi nɛedda 30 neẓra, tebda tettanqas lebnara, daymi deg-i iraq uxemmem. Lefker yeɣli-d am ṣṣelḥa, ṣṣura-w cubaɣ-tt ar ttejra, mi terɣa truz tqeccem. A lfen usiɣ-d s nniya, makken kfiɣ leqraya, makken iǧuǧeg usirem. Fkiɣ taxriṭ d ṣṣeḥḥa, kunwi teǧǧam-iyi leḥfa, iban d akerf i tḥemmlem. A min yeṭṭsen yettargu, yezha i tefsut ay ileḥḥu, d tilelli icebbḥen lexla. Nnig-s yettɛeddi waḍu, deg wafriwen-is ay yetthuzzu, yenwa ad tdum ɣef zekka. Ay ṣaḥit-id uɣurru, yeffeɣ-d si targit yettru, yufa iman-is di ccetwa. Dɣa yemmeɣ-d fell-as wagu, yesɛerq-aɣ anda nteddu, armi nekcem di tmalqa. Mi nɛedda 30 neẓra, tebda tettenqas lebnara, daymi deg-i iraq uxemmem. Lefker yeɣli-d am ṣṣelḥa, ṣṣura-w cubaɣ-tt ar ttejra, mi terɣa trus tqeccem. Lfen usiɣ-d s nniya, makken kfiɣ leqraya, makken iǧuǧeg usirem. Fkiɣ taxriḍt d ṣṣeḥḥa, kunwi teǧǧam-iyi leḥfa, iban d akerf i tḥemmlem. Teǧǧam ixef-iw yennemḍar, ask-d sanda ur yeddu uḍar, s tismin i yi-d-qublem. Ay ɛerq-awen ula d leqder, daymi nettwahim nekfer, leɛqel mačči akka i yessarem. Tkerhem tagmat ayɣer, tɣilem berra nekkni nṣer, ay ibujaden tɣeflem. Teǧǧam tagmat temmunṭer, aberrani nekkni ckeṛ, s anda s-ihwa ad t-ḍefrem, ad yettaḍsa mi tɣerqem. Mi nɛedda 30 neẓra, tebda tettenqas lebnara, daymi deg-i iraq uxemmem. Lefker yeɣli-d am ṣṣelḥa, ṣṣura-w cubaɣ-tt ar ttejra, mi terɣa trus tqeccem. Lfen usiɣ-d s nniya, makken kfiɣ leqraya, makken iǧuǧeg usirem. Fkiɣ taxriḍt d ṣṣeḥḥa, kunwi teǧǧam-iyi leḥfa, iban d akerf i tḥemmlem. Kecmeɣ deg ubrid n tmara, s yisennanen ay yessa, qebleɣ lǧerḥ iḍerran. Mi yeqqers lǧib i nwala, nhaj amzun d ṣṣeḥra, d azuzwu yessefsayen. Ittɣiḍ llufan di lweqt-a, leɛyub di dduḥ i ten-ibda, ttṛebiyya n wid iɛerqen. Imi di lɣab i yennerna, mi meqqer yeɣleb talebsa, dayma akka leɛyub ḥekmen. Mi nɛedda 30 neẓra, tebda tettenqas lebnara, daymi deg-i iraq uxemmem. Lefker yeɣli-d am ṣṣelḥa, ṣṣura-w cubaɣ-tt ar ttejra, mi terɣa trus tqeccem. Lfen usiɣ-d s nniya, makken kfiɣ leqraya, makken iǧuǧeg usirem. Fkiɣ taxriḍt d ṣṣeḥḥa, kunwi teǧǧam-iyi leḥfa, iban d akerf i tḥemmlem. Tafat yellan tettreqriq, m tcemmaɛt d-tbin di ṭṭiq, sliɣ ay yetteddu-d waḍu. Min ixdeɛ gma-s acqiq, deg wasmi ken-ssneɣ siwa lxiq, am aṭṭan ur nḥellu. Qbel ad ken-ssneɣ nettsewwiq, deg lemlayen nettcewwiq, ziɣen lfen yettɣurru. Tewwim tafat teǧǧam-iyi ddiq, am budal ur nesɛi rfiq, yessax webrid din leḥḥu, wis ma ǧǧiɣ-ken ad neḥlu. Mi nɛedda 30 neẓra, tebda tettenqas lebnara, daymi deg-i iraq uxemmem. Lefker yeɣli-d am terḥa, ṣṣura-w cubaɣ-tt ar ttejra, mi terɣa truz tqeccem. A lfen usiɣ-d s nniya, makken kfiɣ leqraya, makken iǧuǧeg usirem. Fkiɣ taxriṭ d ṣṣeḥḥa, kunwi teǧǧam-iyi leḥfa, iban d akerfi tḥemmlem, cukkteɣ d akerfi tḥemmlem, cukkteɣ d